Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Sesuai dohot program ni Huriata, ima nanaing marpesta hita di pesta gotilon dohot kesehatian. Sonari naing Roma aka inata sian inahana untuk pencarian dana. Jadi mangido hami amang dohot inang songon inang akan poso bulung asara mahita manupahina sida anggia tutu marhite-hite panupahyota boina sida marlasni roha nang hita saluhutna jala marbungaran goarni debata di Huriata Huria HKBP Cimanggis. Sonari tabereng ma penampilan inasida kamanginang molete.
Moliate mahu pasahat rohanami tuhamu aka amang dohot inang soninang naposo bulung naong manupahi aka inata dison sayang gia matutu lam tumajuna Huriata Huria HKBP Cimanggis Moliate hudoko kami sahulat naik. Salam. Salam. Selamat hari Minggu, selamat beribadah malbidihita saluhna. Dia manami doho inanami nadi haulong itu atta Yesus Kristus. Adorang sota mulai ibadata parjulu mahita martangiang nahohom di bagasa rohata martangiang mahita. Amin. Mari mahita sebukede nomor 325 ayat seda sahat tutulu. Marhite-hite goar ni dewata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Dihorhon hapor suhon nami nasatokin jala nanaing ido hasangapon na sumurung, nalumobi hamuliaon na saleleng-leleng na tuhami. Hami akkana sotumailihon akkana tarida, akkana tumailihon akkana sotarida, aina martikkido anggo akkana tarida, alaina saleleng-lelengna do akkana sotarida.
Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata asima roham dihami. Aidang tarbahen hami mabahen manang aha molosoho dongan nami. Dibaheni sailehom madihami roha banua gijang. Asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomo ni roham. Saidongani mahami asamian hami di bagasan ho. Dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita siap buku di nomor 725 ayat 1 dohok 2. Tatangi homa patik ni dewata di mingguta saderion ima natar surat di seda Korintus bidu 15 ayat 50 songonoma didok dising. Ope hamu akadongaku nahina holongan marsihoho jala muba-uba mahamu jalalam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani ai di boto hamudo dang magopo halojau muna di bagasan Tuhani olak nido sahakna atong rak mangido gugu mahita sia Tuhan dewata laho mangulaho nau bartu patiki ale Tuhan dewata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patiki amin. Mari dihita sia buku di nomor 626 ayat 1 doho 2. Kudus
Tatopoti ma dosat tanagodangi tua dopan ni dewata martangiang mahita. Ale Tuhan dewata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup niroha jalana basar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai sesama sude dosanami, dangadong nahu pangasan hami dukkon ni asin niroham, hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangsaon hami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami akan ni hokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo to hasesan ni dosatta. Songonodo hatani Tuhan Jehova nunga diarsai ho au marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatommu. Ahu tutu au sadiri manalesei akka pangalosim alani hadiriokku jaladang be huingot-ingot akka dosam hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Maredihita sebuke de nomor 116 ayat 3 dohot 4. Turpu epistel di Minggutta Sadarion, songon patujulu ni jamita, ima natar surat di buku Podani Raja Salomo, bidu saplonom, memukasian ayat saplonom, saha tu 20, marsika soring mahita majaha. Aduldo dumenggan mangomo hapistaran asasere, jala tagonado mangomo roha hapatason asa perak. Dan hala partigor madau dosian hajahaton. Marhamaul hosana sendiri do manang isena mangaramoti dalanna. Matua gijang ni roha do patujolo ni hajepolon, jala hatibo diri patujolo na tinagongan. Tagonado serek martodi rabdohot halak nadangol, asa mabagi tabat-taban randohot na jukat. Dia ayat 20 rak mahita. Manang isena marate-atehon hatani debata, jupangan na denggan, jala halak na marhaposan tu Jehova, maruli tua, olat nido sahakna,
Martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita sebuke di nomor 200 sia ayat 1 dohok 2. Tidakko mahaporsiaw tay songon na hinatidakko ni dongatta sa haporsiaw di sadok portibion ra mahita madok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siaton di porbadia andorang soa bubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang natua tu banuatoru dung ditanom namula mangulu diari patoluhon namanai tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana paima mula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu do namate. Au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akka nabadia doho dia sesan di dosa doho dia taina mandok mula mangolu sogo daging ni halak naung mate doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigima kor paropuan ina Kamis.
tabegema titing namaragam di mingguta sadarion. Salam. Salam. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Tapai hutihut ma titing namaragam di mingguta sadarion tanggal 23 Oktober tahun 2022. Naparjolo guarni minggu. Guarni mingguta sadarion minggu ke-19 dong Trinitatis lapatanna hasi tulu sadaon di Dewata. Topik minggu manaon na porsuk songon si huton Kristus. Napaduahon kelompok kor tu minggu tanggal 30 Oktober 2022 di pukul 7.30 ina Ester ama Shalom remaja. Di pukul 10 ina Hanna ina Deborah ama Jericho. Di pukul 10.05 ina Kamis ama Huria dohot NHKBP. Napatuluhon pertangyangan sektor. Hari Selasa tanggal 25 Oktober di sektor Nasaret di Bagasni keluarga N Siagian Boru Siahan alamat Rawakalong. Di sektor Judea di Bagasni keluarga R Nenggolan Boru Manik di Jalan Bacang. Di sektor Roma di Bagasni keluarga M Nababan Boru Silaban Jalan Bungur nomor 50 RT 5 RW 2. Di sektor Efesus OP, di sektor Korintus OP. Di sektor kanan di Bagasni keluarga Situa MH Silaban Boru Silitonga alamat Kampung Ciherang Sukatani. Di hari Rabu tanggal 26 Oktober di sektor Sion di Bagasni keluarga M Nenggolan Boru Lumban Gaul alamat Jalan Bakti Abri Gang Monang. Di sektor Filipi di Bagasni keluarga Kasim Bolon Boru Sinaga alamat Jalan Gadok Cisalak Pasar. Di sektor Galatia di Bagasni keluarga T Siagian Boru Tarigan alamat Jalan Kemang Perumahan Oma Indah 2. Di sektor Kolose di Bagasni keluarga Estapu Bolon Boru Siregar alamat Gang Masjid. Di sektor Bethlehem di Bagasni keluarga B Gultom Boru Sinaga di Maringanan di aula gereja HKBP. Di sektor Betania di Bagasni keluarga T Tapu Bolon Boru Siaturi alamat Jalan Jati Jajar 2. Napapaton kegiatan pesta gotilon dohot tahun kesehatan sian sektor dohot kategorial. Kegiatan pesta gotilon dohot tahun kesehatan di hari Minggu tanggal 30 Oktober 2022 nanengro ima punguan ina Ester di kebaktian pukul 7.30 WIB dohot sektor Kolose di kebaktian pukul 10 WIB. Napa limahon papungu pilihan amplop resort. Di hari Minggu tanggal 30 Oktober papungu pilihan amplop resort dohita tapasahat ma di Bagasan Ias Niroha. Napa onopon sinode godang HKBP di hari Senin sampai dengan hari Kamis tanggal 24 Oktober 2022 di Patupa HKBP do Sinode Godang Maringanan di Sipoholon Tarutung Borhat dosian Resota Laho Mandohotisa Ima Amata Padita Immanuel Panjaitan MTH Dohot Amata Situawe Huta Barat Tatangya Koma Anggiat Mardalan Sinode Dohot Denggan. Napapituhon tikting barbagas tikting paduahon naing manjalo pasu-pasu parlungan saripiom ma septurado tarihoran anak ni hala amata situa tarihoran nahinan tubuh ni hala inata kartini simanjuta nahinan alamat kompleks Departemen Koperasi Gas Alam Blok C nomor 125 Cimanggis Depok Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis sektor Korintus dohot Oroanna Claudia Natasia Simanjutak Boru Nihala Amata Johnson Simanjutak Tubuh Nihala Inata Siti Bintang alamat Jalan Pekapuran nomor 30 RT Sada RW Onom Sukatani Tapos Depok Huria HKBP Cimanggis
Resort Cimanggis sektor kanan. Terpasu-pasu di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis di hari Sabtu tanggal 20 Oktober 2022 masuk pukul sia WIB. Napa waluhon rapat pembentukan panitia Natal umum. Di hari Selasa tanggal 25 Oktober 2022 di Patupado rapat pembentukan panitia Natal umum Huria HKBP Cimanggis tahun 2022 di Pangidoma tu sektor Sion do sektor Betania asa ro mandohotisa maringanan di gereja masuk mulai pukul 10 sia WIB. Napasiahon rapat seksi dohot dewan. Pinabotohon matu sude seksi na adong di Dewan Koinonia, Dewan Marturia dohot Dewan Diakonia asa patupahor rapot laho paradehon LPJ dohot program anggaran tahun 2020 tolu 5 tahun profesional HKBP di Pasahat Matuhuria hasil rapot programi paling lambat tanggal 10 tolu November 2022 jala tapar rohahom ma jadwal na adong ditikting. Na pasapuluhon pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mauliate ma di Pasahat Huriata tusudi ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Oktober 2020 diaon. Tuakan naso pasahaton dope taingot ma amang inang pasahat makarikotosa pasahaton ganup bulan Tuhuria Marhite Parhalado sektor tabe. Napa 10 sadahon torop ni ruas mandohoti parmingguon tanggal 16 Oktober 2022 toropna 730 sia halak. Na pas 10 hon ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran toropna 50 sada halak, ulang tahun pernikahan tolu keluarga. Pardita dohot Parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 17 sampai dengan 23 Oktober 2022. Hatani dibata napasikopon lasni roha muna tersurat di Pesalmen 37 ayat 4 jala halomohon Jahoba jala lehononna matuho pinangido ni roham. Na pasapuluh toluhon pilihan bulanan dohot tahunan torop na pasahaton pilihan bulanan di bagasan minggon godangna onom kaka jumlah 1.340.000 rupiah. Pilihan iuran diakoni sosial Huria torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial di bagasan minggon torop na 5 kaka godangna 1.100.000 rupiah. Keuangan gereja Huria torobna 12.563.500 rupiah. Pembangunan 7.310.000 rupiah. Pusat 1.607.000 rupiah. Amplop diakoni sosial 7.710.000 rupiah. Jumlah sude 21.270.500 rupiah. Ralat dikting parhepengon bagian pemasukan poin ke-7 lain-lain nomor 10 sewa aula gereja tanggal 22 Oktober 2022 tersurat di sian keluarga nyonya situasi agian boru saragi nah sitong ima sian keluarga nyonya situasi agian boru sial lagan. Songonima tik-tik namasa di Huriata di Bagasan Sadarion molutung adong akapelian naso tercatat manang salah redaksi akapeliani asa dihubungi ma tu Parhalado raredo hami pading gaton. Songonima tik-tik namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata di Bagasan Sadarion. Saya di pasu-pasu tu hatta mapeliani baen sangap di Goarna. Tabegima korsian ama Huria.
Mari dimahita syabuke di nomor 247 dimulai sanayat sada hukma tapapungu pilihan sada A sada B. Dameni debatana sumurung sian saluk naroha imana mengeramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita salhutna dihita salutna amanami do inanami na hinaholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Turpuk jamita nagabe ujahan si pauso sorota dia pala minggu sadarion ima di minggu
dong Trinitatis napa saplusiaon imasian surat paduahon na tinongos ni Apostel Paulus tus Timotius manang 2 Timotius 2 hujahama sian ayat seda ro di ayat 10 songono maju di sini tahun mana porsuki humopop Kristus ope ale anaha margogo maho marhiti-hiti asini rohani Kristus Yesus. Jadi nabi negem sianahu dia do panitorp sitindangi ima pasahat tu halak haposan akan tahu mengajari na asing. Gabe dongan manaon haporsuhon maho songon parangan nadinggan di Kristus Yesus. Dang ulualit perporangan tuaka ulaun pedaraman asa halomuan ibana di namar suru ibana. Nang namar sierupe dang di patupali ia sotigor paraloan nei ikon siula haumai jumolo taruli di parbuena atusi nahudokoni ai lehononi Tuhan ido tuho roha mangarti saluhut nai paingot-ingot ma Yesus Kristus naong di pangulu siya nakanamate na siyan pinoparni si Daud hobar tu na hubarita honi. Alanido ahu manaon na porsuk pola tarate songon siula hajahaton. Alaidang tarate anggo hatani debata. Tiba ini benget do rohakku manaon saduhut nai. Alani akan na terpilit. Asa dohot na sida taruli di haluaon na di bagasan Kristus Yesus. Do dia sangapon sa liling-liling nai. Hapo sa do hataon anggo dongan na dohita tu hamatean dongan nama nang tu hanguluan. Anggo benget tita manaon rap mangarajai mahita sugod molo maswadahon hita dohot maibana maswadahon hita. So hapo sa pehita tongdo haposan anggo ibana aidang tarsuada hossa dirina ima sahna dihita salutna akan hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus dak terasa te molo di partikian natabulus di ganup ari-arita ba minggu ma ima minggu parpudi di bulan Oktoberon sadanai manyan sa minggu nai alai Peter Manigordo rohata jonok nama di ujung di taonon nate jalabui do honon dia kapartikiat tei gudang do naga bisi ingoton do si pausoru sorot tak di tonga-tonga ni ngulut tate andiap ma mulai sian mamuka di taonon nga mulai boy hita taputihi akadia do nanai si pausor sorot tak jala si patudu honot tatu adu panidebata asabui takas hita dinalaho para taratau saluhuna lumobi hita dinalaho masuk musetu tu tahun baru di tahun 3 bulan nai teh los ido nang di bagasan trupukon di parata-rata si Apostel Paulus do tudongan na ima si Timotius na mangula di hurian itu hatta na parjului teh jalalos di sido di podahon ibana ma akapoda natur di nalom mangula ibana di ulaon ni debata asa maripola nasa nani hatahon di galup hatai imanen ulon si Timotius maradupon ima saluhut jolma alamolo dang di parata-rata lumobi molo dang di hangulu hodo hata do nani ulahoni ay buido di dok songon alugu sabing do yate dos songon kita mukira ngabui tabereng ate di saluhut akan atau lahoni ate dia mana di dok na alugu sabing ate
dia mana perlu si hangulu honot ton di ngulut taon. Hidup bani di nguluni hak Kristenota ikor radut do hita di nalau pahusor-husor diri. Merenungkan. Apalagi ngulut taon laptabatiki lamatuati dalam satu ujungi pardali ngulut teh. Pas mai songona dia dehoniaka ama huria nakinya teh. Ba tuban wagijang dua teh tu surgoi do. Ido nasai toktong teh. Ai manang BHP tu sido pardalani ngulut teh. Ale molo tahatai pe molo tapauser-user di edei nakiningan dan ngelapatana gawe siswede na di Portibion teh. Tahu teh. Marlapatan. Alai dipaingot dohita saliling mangul di Portibion asa mari pula doi asa dibaga separtikian na tertutu di ngulut tahun ada terbaik kita mangula ate ini alana adung do partikian di salu odo na dipaingot si Paulus ate tu bagasan ngul ni Timotius asa mari pula do di akabarita nabi raita honai markite taringot tu barita tu Kristus Yesusi imana kina dipudahon si Paulus songon sahalak na dido nalau marporang nina dia opat dang ulu alik marporang tuaka ulam padaraman manang di bahasa Indonesia dikatakan kehidupan orang yang percaya itu seperti digambarkan seperti seorang prajurit kira tatara teh kira napar porang lamang ubuna teh kan idui boy do tagap barhon jala muse dia paduahon songon sahala namar sielu mau di bahasa Indonesia seorang atlet kira namar luba kan idui di zaman waingon kira na adong do kompetisi di ngoluon teh mar kompetisi do teh mangaluli ngolu mangaluli hasangapon mangaluli akapacamutan di tonga-tonga ni ngoluta kan hirana berluba do nguluni colmau bala ido emang ngului Portibion jala didok songo si ulah hauma songo sahalak parhauma kira hita kan gue ngai tatada te aka parhauma songo dia ma nguluni na parhauma iko denggam manang ima akan na dibibit to ni ate na disuani lu sisuan iko diramoti do marhide na iko dibaboi di leo mapupuk di leo mause aik asa bui darida parbue ni ngulu odui ruhu di nguluon alisada na nido di bagasan ayaton anggodang di parto di hodo selu ngulu ido na dido gabi marisuang pas sosong nadi di podani Raja Salomo yati apatana bari suak sabing alogo sabing anggodang mangulu colmai di bagasat to dini debata di parateatehon asa unang gabe mari suang kan gudang do colma di bagasan ngaka diulauna mari suang habis tiki habis maniaka sinamotna habis masude aka pikiran na hape ahama hasilna danga dong alania dang martud di bagasani dang dileho diri namang ulahoni di bagasan habisuhon ido nakiningan na didok ni podani Raja Salomo di epistel taido ate dido iba nama andul do dumenggan mangomo hapistaran asasere jala tagonando mangomo roha hapatason sian asapera lebih berharga dikatakan pengetahuan tetapi sangat lebih berharga yang disebut dengan hikmat manang habisuhon hapatason di ngulun joma idum bani didok dison di bagasan ayaton iko mangula mah kita di bagasan hapatason nate habisuhon ado terjemahan ni manang pangatusion habisuhon nate saya ada dui nah taida sian Raja Salomo mampu dia membedakan mana yang baik mana yang tidak baik mampu doi bana di nalahong
memulikon aka dia ulau naso tama dok na tama itu na bisu. Jadi molo adong dope di nguli jolma ma dos songon ah teh song si maruna puna pate adong di nang di boto dia mana na tigor dia na bekuk adong doi molo istilahna halak na buta warna adang di boto warna merah warna pink warna maron ada irana sarupa doi kan berarti samak do ngoluna kurang doi ta nama songoni nang di boto apalagi si patah itu tu na mangulon dok tua kadongan ikan tang binoto dia dongan na burju adong deh gareda balik do narwai gabe tadok do na nadinggan itu ya dong disongoni o makan along ibe dia do nadiro na songon do saulo do songoni sarua songon si panganon ulu si patah samak dang di boto dia mah rasa lesiak dok rasani merica deh lede erung lui bui botol do molo gudang dia langi berarti molo songo namo ibu juga bagudaku dadana nina kan idui sama ni ngoluni nah unang songoni di bagas ngoluta odun di podahon mangula bedi ulanan molo marbisu ibana di ngoluna rodo to di nebat mangajari unak kotusi unang ulahoni unang di torusoko ulahoni alaniaha ai gabe tu hamatian jalare maka hamaolo do di golum tangaru parbuena ido tolu gabarna kinian didok si Paulus ate jala memang di pada dopon si Paulus do tu dirina alana ditiki manurat pudaon tu si Timotius on di para tariman ai di bigasan hurungan penjara di mana di kota Roma alani barita nauli alai buah dan gabe moru semangat ni si Paulus tetap di bodahun adola patani nang pemasa paru kilo di mana ale tetap do ibana saya di patujolo ibana buado di malau mamodahun akan adingkan kan adong do si pata di ngoluta contona ala songona porsuk ngoluniba ala ni manang na dia mak hurang mador aka pangomoan do dia gabedang tapudahon tu anak penibaon aka puda natura teh tu nasida gabe tarbuah-buah do kita di paru kilot teh arong lo gabe lupa kita apa molo halak namar bisuk dak songoni nang pe porsuk ngolunima dak pe songona sodor pangomoan dak pe hirana so dapot ni bagas cita-cita roha dan gabe sudah di ibana di nalaho mangulau nadenga dok mamodai akan nadenga tua kayanakon anong lu kita terlampau terpengaruh alani masalah-masalah ekonomi pe alani masalah-masalah klen umpamana dok masalah-masalah nah dia mai kayak terpengaruh kita lo mangulau nadenggan oh di nang termasuk di ida kaulau namar dia songon itu ala di bereng do agak hurang do songon rezeki ngabejo so maju iba di nalaho mangalet silianon di tonga-tongane huria apa sabutuna adung do penaboi lenonna otik manang gudang ate di bagasani ale gabe sudah do sudinai anggo tanda-tanda ni habisuhon tetap dia songon nakini soldadu nakini ngani dare edo anggo seorang tentara na kuat apapun yang dihadapi dia tetap hadapi so ngadong moto ate adong istilah kornita he pantang mundur ibana sebelum dia melakukan perperangan ate maju ate sekali layar terkembang aduh kornita itu saya bako pantang dia untuk tidak berlayar nina omatong militia Kristi gornanya deh ya boleh ditalak batak ikon adung ngosongunia teh nego gudang nuang jolma batak ke jawa-jawan berarti adung ke jawa-jawan songoni ada setewe melodang awison ya deh ulu di songoni kita dan gabe kita tunggu di hak Kristen otai ujung dari dok mahita dang marbisuk di ngolut tawon tidak punya prinsip
Molo halak nas didok di gobar si Paulus ngakin dia tetap berperang. Soal kalah menang nanti, soal nomor 2. Melakukan yang baik, melakukan yang dikatakan oleh Tuhan dalam hidup kita. Jangan langsung kita berpikir langsung suatu kekalahan. Maju, lakukan firman Tuhan. Jangan kita kalah sebelum berperang, Nina kan? Idui. Udah lu kita songoni kalau belum berperang, dan dong mentalitas menang karakter di kita, dan dope, oh maju, nah mengulat songonon, ada kan binotoku, ada kan perbinoto aku bisi, nah kan, apa na dibalik nai, dan ngulu di ulau ni alanya ha, atau maru, terpikiri do, matusian non, keluar makna sian nawon, dan kan pos ni rohana, molo ditodo aka ulun na dengan tupahan ni debatado, ibana lau mangulahoni. Okonido di ngolu imam mentalitas sada militia Kristi di jolma tidak pernah anggo adu nu iboto hamu aka tentara na songona labbo imana contohna murah imana songona madeli imana ada tentara iya deh mukira imana na masuk tusi na alanya hamai ido teh anggo na sasitong na ikon tegar manang songona atlet na kiningan Parsiadu orang kita seperti Parsiadu. Dia harus punya target, saya harus menang. Yang gue dibereng do, sarupa do tidak dana kiba. Ayo sipata, adong do sipata na takang nanu kan. Mau dibereng do, songon aloniba belge kan, mok muse, birong muse, iba met marniang, bama. Alay. Saya dileseng-lesengi makan lu udah hita songoni kan apalah kau nina ku picit kau langsung mati kau katanya kan nenek to kan jadi Roma tersinggung rohani bae kan lu song tidak denel kan demi harga diri bapak saya pikiran nau lima tuh kan misalkan marga nina be dicoba maju tukang be tor martupuk makan aya beting Holanda do pinggol nai ngasai lak pei be mar bengapa berbubuh hidup ini mah yang penting nyalo dia teh kan itu jod dong anak memang ada mental itu hata batak dang botodo bagas niaik anggo so duduan audo nadi bina si Paulus tu si Timotius songon halak nama ngula di Tuhan ya teh jangan mundur dalam segala hal. Nah bahasa adung dipaingot si Pauluson hatawon adung do dasurna dia tuhatta do nama dongani ibana kuaso ni debata do sasitong na manguda di hita anggo di tonga-tonga ni mengadupi manang ahape di ngulut tawon nati unang mabiar hita ti mengadupi manang ahape manang na dia be sedia gudang pe contona na dipanggil Tuhan ta tuhita di nalahu pele honotta do narikoti di huriai bah tak bola mai biar ita pos rohata na bese do Tuhani ate kan odo hata tau na kuat na bese do Tuhani dada pikiranmu pikiratmu dang dalammu dalakmu kan contoh maju kan baik kau tetap maju terus tanpa mundur ate dak pola namanya juga salah doi hata itu hatta do nani do iya te kan itu ini militia Kristi. Persoalan bagaimana mentalitas kita jangan termelep detong ana mada ajak songoni dua pen kan ulu di keluarga pe songoni mada sonia tu sana manguluon ima si ibain mana dingkat do songoni ngati kan istilah songoni terus lakukan yang baik kadang-kadang kesulitan itu adalah merupakan jalan untuk memperteguh hamaon parukilo di ngoluta lahodalan papitahon haproseaon do papitahon ima pos ni rohata tutu hata di dalam macalo aka pasu-pasu ni debata di tonga-tonga ni ngoluta itu harus kita jelaskan ido na dipudahon unang teluho nak peau di penjara ku budahon matuho ido mbanekin di ayati nakiningan ayat sia alani do au manau na porsuk pola tarate songon siuda hejahetun aledak tarate anggo hata ni debata firman
firman Tuhan itu tidak akan bisa dibatasi oleh manusia. Firman Tuhan, kebenaran firman Tuhan itu yang hidup dalam hidup kita, yang sudah kita rasakan, itu tidak akan selesai kapanpun dan tidak diatur oleh kondisi yang di dunia ini. Enak pula biar kita idok saya dia jolma Tuhan Yesus tidak berubah hari ini, besok dan sampai kapanpun ya kan idok. Kan itu Tuhan Yesus tidak. Baik kalau si patah selalu tuh membereng aka dong atas sapurusian nasi ngade. Memang itu. Apa saya butuhnya ujaga do pehita lapatana dia kapasu-pasu itu hatta. Memang ima semangatnya luar biasa karena apa? Dia tahu berkat Tuhan bukan hanya hari ini, besok pasti ada. Minggu depan harus ada. Bulan depan, tahun depan. Karena apa? Itulah keyakinan kita. Imana kiningan di ayat naparjuli ya teh. Jadi Nabi negem sian ahu dia lupan ni tok sidang ima pasahat tu halak haposan akan tahu mengajari na asing. Jangan berhenti, terus mengajarkan, terus lakukan. Ade. Odoi kekuatan di hita di ngulut tahun nate. Alai mulu saya lihat sakko do pikiran do guguta. Ingok ma. Olo do gabe apatis iba kan, apatis. Apalagi di perluban na masan waingon nate. Mana teh? Olo do tutup usahaon, olo do nang sahaton nina. Tapi kiri do. Taringot tusi. Nang anong dipikir kita, bagaimana cara saya harus kuat untuk menghadapi ini? Idot ciri khas halak namar bisu kate, halak marhapat tason di ngulut tahun. Nah alani do di bagasan ayat tu nakiningan ikut takas di mulut tahun songon halak Kristen unang masih dihida mangulan-ulan ni debatate. Barita humma ulon nadinggani marhite hida tu salut halak. Posro hatta molo nunga porsea hita di Tuhani, gogo ni Tuhani tol di mangula do di hita sudi. Allah tidak pernah lupa, Allah tidak pernah silap, Allah tidak pernah tidak peduli, pasti dia. Hidung banyak dong ayat di sada ayat lagu ate nama dok nang sipata di pabeda de bata pangurupina te. Ale molo nunga Jepang tikina pitor buah, pitor tongoson nani. Nang sipata di pabeda de bata pangurupina molo Jepang tikini pitor tongoson nai. Wah, tabu dia te. Di sido takasate di ngulut tahun sotung gabe masa di kita mangulaon dok marpa haposak kita tua dupan ini bata alani do di bagasan baen ma ngulut tak gabe sisani Yesus natutu hita pangido matu ibana habisuoni toktong marhite parsaorat tadi bagasan hata ni debata do di bagasan tangyak tai namar situ tu pos rohatta habisuoni do namangaron nguluta asa Jepang ma imane di ngulu natar pasu-pasu di tonga-tonga ni nguluta. Amin. Martangyang mahita. Ali Tuhan di bata amanami di bagasan Yesus Kristus ngoliati gudang di sombon rohanami Tuhan. Di pahot hodo hami ngulu nami. Asa gabe sisiamu hami. Aka si utoko namar si hohot hami ali Tuhan mangulaw na dinggan. Hobar tulomo ni roham. Asima roham Tuhan di tonga-tonga di akaparsiaduan na masa di nuaingon dohot akaparalon mangadupi portibion dohot akanarikoti di tonga-tonga ni ngulun nami alay di sido hami di pargugoi hodo hami li Tuhan jala di parbohali hodo hami asa tok-tok kami marsi hohot jala marbisuk kami ali Tuhan mangula di akaulon nami Tuhan di bata asima roham nang dihami saluhutna papos marohanami disudi akalon nami lo songoni ali Tuhan nang dia kapakubasuni huriam na toktong mardalan satu tikion Tuhan
Saya homa mangalan ringgas ni roha Tuhan toktong payutihut aka ulaun pakubasion di huriam. Baik di tonga-tonga ni persaoran di pertanyaan. Do di aka permingguan. Do di persaoran nang di tonga-tonga ni kategorial. Di nalau marede kami ale tu memuji pasangan pongguarmu. Asa marsitu tu kami toktong ale Tuhan. Ai jupang nami do aka pasu-pasu marhite akai. Di nalaho jupak kami. Di aka nauli na dinggan di parangulan nami. Alani ale Tuhan buanon nami ma saluhut aka pakubasyon ni huriam ale Tuhan namardalani ima marhite dia aka kegiatan ima pesta gotilon do tahun kesehatan ay jonot nama Tuhan lau marlo puluk mahami ale Tuhan di aka basa-basa mi marhite pesta gotilon nang sipatu pau di tanggal 10 Novemberon jala asa si sadar roha hamil Tuhan saluhutna maka mulia tehon dia kasudi basa-basa mi huhut martangiakan mangiru syakko di basa-basa mi di ngulun nami buanon nami ali Tuhan di saluhut ima akan amasa di ruas ni huriam ali Tuhan ima homa toktong di nalau masu-masu ali Tuhan ulau naneng sipatu paun dia kaya nakon nami di nalau majalo pasu-pasu parbagason ima septuredu tarihoran dohot Claudia Natasha boru si majutak asima roham pasu-pasu ma anak koni huriami asa gabe rumah tanggana nadinggan siolo iho jalan datar pasu-pasu jala homa toktong ade Tuhan na mangalen sikop di sudi aka ulaun nanaing si ulaun di bagasan hari Sabtu naroon ade Tuhan padau sianaka songgot-songgot aka batabat Tuhan loas ma sude hasuhu ton ali Tuhan para anak perboru boy ali Tuhan marlu pulup mamuji pasanga pengguar muna bariai lo si dua buanon nami ali Tuhan ima dina posom ali Tuhan dina lau borhat madohoti sinu di gudang ima di si poholon tarutung oma toktong dina lau mangiring-ngiring di perdalani ni akan posom dohot nang salile merapot asa di bagasan dame lasni roha jalabui materpuji guarmu marhiti akaragam haputusan nabi nuat di bagasan sinu digodangi pasu-pasu manang ali Tuhan pucuk pimpinan nanang manguduhon mamuka di marsogot ali Tuhan satu ujungna asa di bagasan lasni roha sebagai dame nasiakui Tuhan soalnya ali Tuhan buanon nami nang dirapot pembentukan panitia Natal umum ali Tuhan saya homatok to mangalen haringgason lumobi na mangula di sektor Sion dok betani asa si sadar roha na sidale Tuhan patupahon Natal di taonon Natal lasni roha naguk dame dau sian akabiar do holso ali Tuhan pasikop do saluhut akan perlu di bagasani sosongnya ali Tuhan nang patupau marapot aka seksi dot dewan laho manotuhon aka program kerja dot anggaran ima di tahun 2020 naroon ali Tuhan asima roham Tuhan perbisu hima salutna asa marsi tutu nasi dali Tuhan laho manotuhon aka programi nani uluhon aka dewan asa boya di Tuhan di bagasan aka hadingganon salut mardalan ima di program di tahun 2020 sasongunya ali Tuhan buanon nami sude akar wasni huriam ali Tuhan napa saton aka pilihan ali Tuhan pilihan di aka bulanan pilihan nang di aka diakoni sosial nang silas ni rohana sida ali Tuhan ala ni basa-basa mi homa toktong ali Tuhan na mga leon ali Tuhan ima tabani aka pasu-pasu marhiti aka ulon nasida la songoni ale Tuhan buanon nami dia ka ianak koni huriam ale Tuhan nama ulang tahun kelahiran do pernikahan saya ditabai hodo aka pasu-pasu di keluarga asa go dame lasni roha hasa daun nama si hakolongan jadi tabai hodo aka haki pason do aka pangabana dinggan sosongoni ale Tuhan buanon nami di sude aka ruas ni huriam ale Tuhan nama si hol ale Tuhan ima di haroroan dia kahagabion di tonga-tonga ni ruas ni huriam homa toktong ali Tuhan mangalen asini roham na mangukap asa jupang mali Tuhan aka pasu-pasu nang dihagabion
adulnya sian aka hamurau nang hasangau pupeli Tuhan. Tong ali Tuhan tu hodo pasaton nami no songoni ali Tuhan sai parmudu-mudu hon ma jala pagudang godang mali Tuhan aka napina lumehonmu tuganup keluarga li Tuhan aka poso-poso asa magudang ibana li Tuhan di bagasan holong nasiakoi di bagasako asa bui ditikina li Tuhan jupang ma aka hatauon ibana li Tuhan dina lahu toktong palason roham mali Tuhan do na dia dupani jolma Tuhan di bata asima roham nang hamina pungudison ho mana toktong ali Tuhan na mangudurhon di sudi ulon nami mamuka di marsogon ukap masyapa di loni langit ia kapasu-pasumi ali Tuhan asa boy hami jupang ma aka dan pasu-pasumi marhiti aka ulaun na pinatupa di ganup hami ali Tuhan padau sen aka parmaran dok say sahid asa jupang madi hami ali Tuhan akalas ni roha lau mangula dia kaulon nami atong tuho do pasatun nami aka ruas ni huria mali Tuhan nah di bagasan persahiton aka sahid narenge ali Tuhan tuho do pasatun nami Tuhan asa marpos ni roha apa buah hodo buali hamalumon di tonga-tonga ni parmulan nang tangi hong matang yang namion ali Tuhan hola na mangasan guari Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amin. Tasambuk mahatan itu hatan atajalo di bagasan tikion di namare dehita nomor 216 ayat sadar mangihut laos di somata pasahat peliata. Asini rohaku dodang namu saksian Jongjong mahita los tede ma ayat mangihut.
Tatang yakung ma pilihan natapasahat di bagasan tikyong martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroni saluhu silan lehon na dinggan nasa uliba sana meliutus. Upasata mi masih ani lehon mi tuhami pilihan nami tuhong. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa parhasya kami pilihan nun. Pati bulhon harajaon mu di tongah-tongah ni huriam do di porti biyon. Buhay marohan ami marhiti-hiti terdim. Asal mutadahami gudang isilan lehon mi Tuhan. Salam gir-gir kami mandok mulyati Tuhan. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali yamanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaon, say saud malomani roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Nehom matuhami sadari ono hangulu siapari. Se sama dosa nami song panet sanami di dosa nilongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gentu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala ngasi marohana midaho. Di depakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. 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 Iya. Ini kailangan